Hey yo, look at the view of Table Mountain from KwaLanga apha esitratweni. Sekusile ngophumile nelanga luncume ebusweni. KwaLanga zintlanga ngentlanga, madala nentwana ziyadlala, zikari kwistrato zibhaya. Sibheka inyama kwirenki ngerenki, siyalinda le culture books kubuyisela KwaLanga. Hey yo, Langa, good morning. Oops, my taxi's late. I'm gonna have to see you the next day. I'm gonna have to see you the next day. Baby Kim, I'm gonna have to see you the next day. Husband, uyaphi? Mhlekazi. Husband, husband. Yeah, perfect. Get inside, get inside. Thank you, thank you. Yebo! Oh, Bhutan. Iyeza. Bhutan, Bhutan. Yo bhuti, ngubani uBhutan? Ungazogeza apha. Hayi, ndiyaxolisa. Siyasebenza thina abanye singosisi. Hlomo lwena eteksini. Abe ngicela uqonde wena nje wena mfana ukuthi uba yimalini iyeza legundwane. Oyiyeza le magundwane. Igama layo Gundwane Exterminator. 5 rand. Ewe, Terminator. Iyawaphelerizer, iyawa-exterminator, iyenza yonke leyo nto, demolarizer. Ah, bawo. Hayi, ndiyaphela bawo, ndiyalifuna. Perfect. Yebo! Yebo! Gundwane! Hayi, bawo. Ba. Mfondini, uthenga eli yeza letyebisa amagundwane. Hayi, masuthatha. Ingathi ngodibana nomfundisi wamagwego uzawathandazela amagundwane aphele nya. Hayi, usuthatha isigezo. Uyawathandazela amagundwane angaphinde abuye. Ndixela uxelela. Ndoda, ndithi ndiyaphela. Ndikuxela. Ndiyaphela ndoda, ndiyaphela. Ngoyena omnidayo. Ifenitsha. Ifenitsha. Umfundisi uJwa. Umfazi. Umntwana. Umphantsi umntwana uphelile. Umfundisi uJwa. Naxa udibene. Hayi, kunyanzelekile. Dibana noJwa. Uyawubetha athi sa. Kunyanzelekile. Umfowethu wenza appointment uthi mfundisi ndiyaphela ngala. Hayi no, kunyanzelekile. UJwa. Soze mphosa uyaziwa. Waziwa ngumntu wonke. Ndiyaphela, ndiyaphela. Iyeza rote lempuku magundwane. Amdaka nalamanzi. Hayi, lisho lantoni la madoda? Nembiza yam ngapha ecaleni, akhe ndizamise ndiyijonge uba injani. Hayi, ingathi ivutshiwe. Heyi, ushota ngobisi. Hayi, kanti ke ndikhangele le ntwana apha phandle. Wesigadla! Khangithengele amasi banyana. Khangicengele nyakekho nyuku. Ngaphandle ziyeke mani, zaphinde zikishiye ngolu hlobo usenza. Nisoloko ninje ke. Ndithuma wena nyanam njengomfundisi. Aphinde ndiphi into entle. Ina nyanam. Cengele nyana wam. Yale mtata umfundisi, ke ngayifumana mna namhlanje, yazi izandibona namhlanje. Nginte phaa kuRex, uzandazi igadla kayi-one. Hey, I will show you. Ndizagcwalisa mref and I will show you. Ndizakubonisa ka and I will show you. Ndizagcwalisa mref ithini kisi ibisi lakaRex. Ndizakubonisa and I will show you mref. Ayiphi na entwana madoda? Kunini ndilindile. Ndizakubonisa. Apha KwaLanga noma uclever sakubamba sakhisa ipapa ngamasi enja ivuya lamba. Serious kiss clover with extra love nansi calcium. Kodwa noko inobiyeza ngoku. Uzawubhadla le mfundisi namhlanje. Phathela amasenje, izandibona. Nani mfundisi amasako ke? Awona manje ngikhethe wona mfundisi. Owadibanisa apha ke namasi mfundisi. Mfundisi. Mfundisi wenza ntoni mfundisi? Umfo wam ndivusela ngaphakathi. Kudala ndikuthumile. Yini? Ubani ungena ehleke endlini apha? Hayi, unomfundisi ndini. Ndizobeka nje iingxaki zam wena mfundisi. Akho nto imbi? Hayi, ngunto imbi mfundisi. Mawuphume kancinci nyana. Ungabi kude. Weyitsho. Ndiyaphela mfundisi. Zezirode. Igrosari iphelile. Hayi bo. Umfazi uphelile. Njengomfazi mfundisi. Hayi bo. Asensitsho wena nje apha enjani mfundisi. Hayi ke. Nezirode. Zingigqibile igrosari mfundisi. Ithi fenitsha iphelile mfundisi. Hayi mfundisi. Hayi. Ngizocela uncedo. Ndingakunceda ke ngoku ngwahlobo linike ndikulungiselele zingabikho zonke ezona endlini yakho. Njengoba sowuvile ke phofu ngam. Hayi ndimkhulu ke kwezo. Mfundisi. Ayongxaki leyo. Masike singene apha kweli gumbi. Apha mfundisi. Apha nje kweli cala. Apha mfundisi. Yiyo le mfundisi. Yiyo ke. Wonke lo kuyawulunga. Amadoda. Isiguqe. Bawo sicela zonke izinto esizicelileyo mazisuke kuye kulo mfana abe nento ezintle zodwa. Yekane nomfazi wakhe nendlu yakhe iphole. Impulu zomntanakhe. Yonke le nto leziyenzayo apha endlini yakhe nomfazi neegrosari zakhe ube liliso. Noba linye elivulekileyo jonga. Afake imali empokothweni. Nemali ibe khona endlini yakhe ibe sempokothweni yakhe. Sicela konke ngegama likaYesu Kristu. Amen. Singakhuleka ke. Ya, zonke into zakho zahamba kakuhle. Sekuliswa babe unjani fethu? Unjani ka bezibili zo. Ah, unafika kwathini unganta? Ya, sukhangele sancama. Ah, unasishiye fethu dala. Sukhangele sancama phaya. Ya, nakumfundisi jo. Umfundisi wapi ka? Kwalapha kalanga nomfundisi lo. Le mek le. Hayi, taken phansi le. Yo, nyanga nempuku le mek. Machithe nemali pha kuyo la mek. Yo, ha, masithathe ke mbuso. Hayibo. Ah, unafethu le thurani. Madoda. Hayibo. Hayibo. Yintoni le? Yiyo le. Yenze saphila ntwana hayibo. Yini madoda? Yini madoda? Ngenye imini xa kuthiwa ukhona ulapha phakathi kwethu uYesu Kristu, abantu abamkholelwa, abantu abakholwa. Nankuya umfundisi onyangayo. Abanye sebevile ngam. Abanye abakandanga. Namhlanje ndizakhulula wonke umntu. Amen. Neengxaki zenu besemva kwenu entle. Uqala namhlanje ndizawucela wonke umntu ozivayo into ufuna ukuthandazela aze ngaphambili. Mfundisi, yazi yintoni? You sound so professional. Ndixelele, andikwazi uzibamba. Mfundisi, ndinengxaki apha. Ndifuna uthandazela itikiti lam, mfundisi. Uyaqonda? Mfundisi, if uthandazele eli tikiti and ndawina, mfundisi, I mean, ndizawuthenga ibra, mfundisi, because le ndinayo iyandibamba. Ndifuna i-G-string, mfundisi, because le ndinayo iqhawukile ecaleni then. Bona, mfundisi. Enye into endiyifunayo, mfundisi, imoto yami inamavili amathathu, sisikorokoro semoto. Ndifuna imini Cooper, mfundisi. Ndifuna uthenga ii-heels ezintsha, mfundisi, because endizinxibileyo zindala. Mfundisi, ndifuna ezaa hips zikaBeyonce. Ndifuna ukwenza i-plastic surgery, mfundisi. I mean, mfundisi, I want you to pray for me, mfundisi. I really want you to do that. Mandithandazele. Nkosi bawo, nanku umntanakho uze phambi kwethu. Ucela kuwe Nkosi bawo umsikelele kwezo zazicelayo, nezibra zakhe, nezi-G-string. Mini Cooper, mfundisi. Nemini Cooper kaloku. Naloo mini Cooper yakhe kayifumane. Cela bawo eli tikiti lakhe liphumelele phambili, azifumane zonke iinto azifunelayo. Plastic surgery, mfundisi, plastic surgery. Ne-plastic surgery. Owu, uyalibaleka loo nto yam. Cela konke Nkosi bawo umsikelele umntanakho xa iphuma phaa, ahambe kakuhle netikiti lakhe liphumelele. Bonke sicela igama kaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Thank you, mfundisi. Sizoyisisile yonke la mali. Mfundisi, mfundisi, lo wayizolo. Ndithandaze. Ndibabulela abathathu. Khalmeni, Nkosi yam, ufuna ndibulale naba ngoku. UYehova njani lo undibulelisa abantu kodwa. Abaleka la magwala, kanti bafuna. Umfo wam usela ngaphakathi. Dala ndikuthumile. Awubuyi. Ke hey, tyhini, bhala ungena seyihlelweni. Itsho. Ke awuthethe Ndifuna ngabantu banamali. Hayibo, sandiphinda. Action. Yeah, man, I'm done. Phathela amasenja. Awu, bhadla. Yeah, lawubhadla.